Was ist mit dem los? Der Mieter? Ja, du musst es verstehen. Was soll ich denn verstehen? Das ist der Einzige von uns, der schaffe geht den ganzen Tag. Ne? Wir machen ja nur noch Musik. Ich schlafe ja nicht den ganzen Tag in Jogginghose rum wie du. Hallo. Kennen Sie das auch? Kein Bock auf Büro? Sie finden einfach Ihren Rhythmus nicht? Hundsmäßig schlechte Laune? Sie wissen nicht mehr, wo der Hammer hängt? Sie können Ihren Job nicht mehr sehen? Doch zum Glück ist heute Samstag und somit wieder Zeit für Fine R.I.P., erwiesenermaßen nicht live aus dem Proberaum. Bis es kracht. Mir hän es ja geschafft. Also, mir hän ja alle Einzelverträge mit verschiedene Plattefirme. Ne? Ach so. Mir hän es ja geschafft, der Philipp ist halt der Einzige, den noch keiner gefragt hat. Ja. Der Grund ist einfach, die gucken halt e bissel aufs Aussehen. Und kann halt nicht mithalten. Kann halt mithalten. Verstehe. Ja, und die Leute stehen jetzt mittlerweile auch eher auf gesetztere Männer. So wie mir. Ah. Philipp ist einfach zu jung. Ja, hat noch zu viel Haar. Stehen Leute nicht drauf. Ist so. Ist so? Was sagst du dazu eigentlich? Ich war grau, Monchi. Du wärst grau? Wo? Wo wärst du grau? Am Arsch, oder was? Zeigen! Nee, sag mal. Echt? Oh, das Silber. Ich hab gedacht, das wär ein Strähnchen. Hätt ich ein Strähnchen machen lassen. Wie alt bist du jetzt? Du bist doch 18. Jetzt im Moment fühle ich mich wie 75. Aber manche vergessen nicht, wie lange der schon mit uns unterwegs ist. Ne? Ja, jetzt wirklich, das muss man irgendwo, muss man merken. Verstehe ich. Ja, und wo hast du das noch gemerkt? So, also jetzt außer an der Haarfarbe? So? An der Haar, ich merk, dass man als die Aare anfangen zu zucken oder ich so anfange zu zucken und so. Aber das ist wegen dem Alkohol. Also wegen dem Alkohol. Das denk ich auch. Hätt ich jetzt gedenkt. Okay, Christoph. Sag mal. Mit uns deine Meinung? Ja. Wie viel Alkohol, jetzt mal ehrlich, ohne Scheiß, wie viel Alkohol hast du am Mittwoch in der Lamsbar, in der Bitchbar, ne? Wie war's? Bitchheim getrunken? In Lambsem hab ich gar keinen Alkohol getrunken, aber am Dunnerstag. Du warst sogar so voll, du warst sogar so voll, dass du den Banner vergessen hast, abzuhängen. Genau, jetzt brauchst du wieder einen Sündebock. Ja. Nein, mich trifft keine Schuld. Das Problem war, dass in der Torte zu viel Alkohol schon drin war. Das war schon Tretorte. Genau. Und ich weiß, in was für einem Thermomix das gemacht wird. Ja. Coppenrath und Wiese war zu viel Alkohol, hat nei gemacht. Ja, es war. Und zwar Korn. Ja. Es war Korntorte. Es war eine Korntorte. Doppelkorn. Ja, genau. Und am Samstag? Was am Samstag? War doch auch schön. Schau. Hast du eigentlich einen Regenschauer gesehen? Gerade überlege. Umgekehrt. Ich hab sogar Zeitzeuge. Hat jemand gefilmt? Ja, ich hab. Hast du gefilmt? Ja, guckt euch jetzt mal an, wie das Wetter war. Ja, dann schick's mal. Ja. Heute mitten im Geschehe, der Wetterfrosch für euch. Waifischkänig, das Wetter für heute. Hast du nicht gewusst, Waifischkänig macht jetzt auch Wetter. Ah, ja. Heute soll es regnen. Stürmen oder schneien. Denn du strahlst ja selber wie der Sonnenschein. Ich hab gedacht, du wolltest sagen, neulich noch am Weiher, heut fast mittendrin im Wasser. Mittendrin statt nur dabei. Oder auch mittendrin und feucht. Ja, das ist noch besser. Ich fürchte, das muss man untertiteln. Warum hört man's nicht? Nee. So laut. Ja. Aber nur so laut, weil Wer macht denn das mit den Untertiteln? Gebärdensprache. Dann bin ich beruhigt. Wenn der Monchi das gemacht hätte, hätte ich Angst gehabt, was mir da in den Mund gelegt wird. Ja, so viel zum Wetter in Herxheim. So, und was sagst du dem Wetter? Och, es hat ein bisschen genieselt, glaub ich, gell? Ja. Du hast dich geweigert, bei dem Rege de Hänger auszuraume. Warum? Tja, Monchi, ich hatte halt nicht so einen Elan wie du. Du bist schon innerhalb von 5 Meter, warst du ja klatschnass und hast gestunken wie so ein nasser Hund. Das wollte ich eigentlich vermeiden. Nicht filmen, ich bin krankgeschrieben. Ich bin auf Geld. Ich hab keinen Urlaub. Das weiß bloß die Chefin noch nicht. Ach so. Oh, der Harry ist auch wieder gesund. Hast du Durchfall gehabt am Samstag? Ja. Scheiße, hatte Durchfall. Wir machen durch bis morgen früh und haben Durchfallerei. Ja, Harry, es tut mir leid, es ist rausgelaufen, arg am Samstag. Hat Durchfall. Ich wär mal wieder bereit für was Festes. Harry, 45, 3 Tage Durchfall. Gruß ans Saftwerk, ihr wart auch geil. Sagen wir's mal so. Warum auch geil? Ihr wart saugeil. Du wolltest dem Eisel noch mal schöne Grüße sagen. Ja, geil. Und danke für die Einladung und fett. Ja. Ich trommel auch wieder bei dir, wenn der Kölschi net kann. Ihr wart fett, aber mir sind fett. Party, bis es kracht. Sag doch mal die Wahrheit, warum warst du am Samstag nicht dabei? Weil ich's vorgezogen hab, meinem Arbeitgeber zu dienen. Du sollst ja die Wahrheit sagen, du sollst was anderes sagen. Nee, wir sind alle käuflich und ich find, die Fans haben die Wahrheit verdient. Der Harry hat sich eine gemütliche Nachtschicht gemacht und hat gedenkt, leck mich alle am Arsch. Aber fett. Ich schick mei Vertretung, der Herr Däuber. Und ich glaub, das hat er ganz gut gemacht. Ja, dann grüß mal den Herr Däuber. Grüß mal, Herr Däuber. Also ich soll den, ja. Gruß, Herr Däuber. Das hast du gut gemacht. Lieber. Aber der sieht älter aus wie du. Als wie du heißt das. Als wie du. Das hab ich Mama auch gesagt. Das liegt nur daran, dass ich mir die Falte aus dem Gesicht fress und er halt net, ne? Ja, das, er hat halt noch sowas wie eine Figur, bei mir ist es vorbei. Aber ein Ranze hat er gekriegt. Ja, das ist ein Wohlstandsranze. Das ist okay. Steht ihm zu, der hat einen Haufen Geld gekostet. Ist in Ordnung, mach weiter so, Lieber. Komm schon mal wieder bei Feinripp auf die Bühne.